Manipur Top Channel की वीडियो अमता अपडेट तौजगे ngasi ayu angan ma phong khibasi phongna February gi tang 13 da police na nupi hatpa puthorakle miyam na hatke tawkhiba asing ma mi hatpa oiramdre mane gi anaba phamse na duna leibi leisabi ama ma ka nungsina jaba nupa na kaukthokraba tungda hatli haiba maral sira duna miyam na tapta na phuruga police ta sinnarakhiba miyoi mi hatpa oigani haiba thajanadre laikhidraba nupi adugi atopa aron ma nungsina jaba nupa ama mi hatpani haina police na court na ngasi puthorakle miyam na mi hatpani haiba maral sira duna tapta na yeriga police ta sinnarakhiba yeripo Sangam Dabidagi Masa Ani Lairaba MD Sabir Saikun Gamato Hausi Mihatpagi Maral Sira Duna Police Custody that Lady Bene Mahak Hayan Quarter Putoka Dori Say a Sigi Janawari Kungatare Amazon Kungani Pangi Lonaba Ahinda Sahi Taragama Pan Katak Ngai Binupimasa Amabunam Duna Pamlana Matung Hatok Laga Irong Say Saba Salam Asoba Tumu Kong the Labor Ising Kong Amada Hundok Lambane Haibat Dr. Senai Haina Nasi Sip Judicial Magistrate Impal West to Gi Quarter Putorakiba Accused Adugi Maming Sek Wari say kun ngamari kawe mahak lilong dam makha dagi laikhidrabe MD Hisamuddin gi masanupani mahak tha asigi kun nga pawba numit tara mangani gi judicial custody da remand pikre case asigi ayone APP gi kuthang da court thamlakhiba submission adu da pallibadi laikhidraba nupi adugi mobile phone gi call register check tawbada January Kunga Taret ki ahing fawa jail thamjin khraba lilong da makhadagi MD Hisamuddin gi masanupa accused wariska wari sanarambagi record phangbadagi mak police na January 13 da phagat khibane mathangi numita court puthoklaba matung ngasi fawa police custody da remand pi khibane ayogi submission aduna makha taribidi thangdu adu thokadaba numit kharagi mamangda accused sekna nupi adu Facebook tagi khangna khibane loinena January 13 makhoi ani ahanba oina unaraba matungda numit adugi ahing pung 13 rom taba matamda amuk hana unaraba matung labukta puthaduna namduna phamlana khe madugi matungda nupi aduna CLC haibada mahak luhongba tha manga phadri sienba yaroi haibigi wahauda makhoi ani ningai sangdana rakhe madugi matungda accused aduna purakhiba makhuragi Honda Activa aduda nupi adu tonghanduna sakhe irong sai saba salam asoba mapa yorokpada makhoi anigi ningai sangdana badu makha taraktuna accused aduna nupi adugi mamaida thajinki amade nupi aduna lilakhiba jogging furit adugi mari aduna makhori larhatuna hatkibane madugi matungda nupi adugi makhut amadi makong anima hairiba jogging furit adugi mari duna punsilaba matungda mafam aduda leiba isingkhong amada thamnambane loinena case asigi makha taba investigation chathaduna maru oiba evidence sing thidokpa case adu accused anigi marakta leiriba mari thijinbagi tangai phadaba leiba maramna accused MD Sek Warisbu judicial custody ge remand pibinaba case adugi ayona prayer tawkhe loinena court asina ayogi prayer adu piba matik saba maramna accused adu February 13 fawa numit 15 ni judicial custody da thajingibane panba yabadi hairiba nupi adugi asiba haksang January 19 ge ayu anganbada mayang Imphal police station ge manungsana leiba irong saisaba salam asoba tumu khong da makhong mukhut Animak punsinduna taduna lerama thengna khibane matamdura asi bhaksang adu singneningai oiba mongda mapikomna lerama thengna khibane amaromda accused Waris Lamphel Court Complex ta leba Judicial Magistrate Imphal West 2 gi court puthokadore haiba pau tabadagi masing yamlaba nupi kyana court complex asigi gate ta thomjilakhe amadi mihatpa bail piba yaroi nupi hatpa serak piu haiba kholau kya loksin khe masing yamlaba police personnel sing yawraktuna ehen masik sin thorang lokhatpadagi pamdaba thodok thokhidre hainasu pauksi asina makha tana phungdorokli thank you